Siema, witajcie na następnej wyprawie. Today zwiedzimy wioskę Yellow Village. Konrad już za długo w Stanach, już głupieje. Słuchajcie, ogromna wioska górnicza z bardzo ciekawymi historiami i Yellow Dog nie jest wzięty przypadkowo, o tym opowiem jak wejdziemy, bo do każdego z tych domów zaraz wejdziemy. So let's play. Aby dostać się do Yellow Doga to nie jest tak oczywiste, bo jak widzieliście wszystko dookoła jest zamknięte i wiszą tabliczki no trespassing, czyli zakaz jakby wtargnięcia. Dlaczego my tutaj jesteśmy? No po prostu uzyskaliśmy pozwolenie od właściciela, co zresztą nie było takie oczywiste. Natomiast co jest jeszcze bardziej istotne, ta wioska zmieniała parę razy swoich właścicieli. Dostaliśmy pozwolenie, żeby to kręcić, ale powiedzieli no na własną odpowiedzialność, więc możemy sobie zrobić krzywdę. Jak Są bardzo agresywne. Właśnie, zapomniałem. Ja mogę iść tam. Na tym ujęciu mieliśmy się podzielić. Będę szedł sobie tam. Kuba pójdzie tam, my zostaniemy tu, a potem gdzieś tam się spotkamy. Indeed. To może jak ty idziesz daleko jako ta eskapada. No dobrze. I tak nie włączę, będzie szumieć. To dawaj. W ogóle spotkaliśmy pana Amerykanina, który sobie przyszedł, zagadał, co my tu robimy, że się tu wychował, mieszkał i że to była fajna wioska górnicza, o której już historię zaraz usłyszycie. Ale fajny człowiek, bo część historii potwierdził, a część historii powiedział, których nie słyszeliśmy wcześniej. I zobaczcie, jaki tu przegląd. Kalkulator. Co to jest? W sensie jaki telefon? LG? Ale rozkładany? Nie. Jakiś pierwszy z takich smartfonowych. Samsung z klawiaturą. I aparat. Fajne jest to, co też potwierdził nam zarówno właściciel, jak i ten Amerykanin, z którym gadaliśmy, że w większości tu zostały rzeczy osobiste właśnie tych mieszkańców i właśnie nie mamy zagwarantowanego bezpieczeństwa. Robię to na własną odpowiedzialność, że generalnie jeżeli spadnę z podłogą na dół, no to sam sobie to zrobiłem i ja zacznę od piwnicy. XX wiek, otwiera się kopalnia wapienia. Osiedle Yellow Dog dlatego tak się nazywało, ponieważ właściciele rozkminili coś takiego. Nie będziecie mieć żadnych związków zawodowych, pracownicy, ale w zamian za to, jak podpiszecie papier, który tam się nazywa właśnie coś związanego z tym Yellow Dogiem, to dostaniecie od nas gwarancję pracy plus taki domek za naprawdę tam $10 miesięcznie, dajmy na to. I ci, którzy na to szli, podpisywali ten papier, dostawali domek i właśnie z tego względu nazywało się to, można powiedzieć, taką wioską Yellow Dog, ale później też ona zmieniała wielokrotnie swoje nazwy. I tak naprawdę ostatni osadnicy mniej więcej stąd musieli się wyprowadzić w 2012 roku, ponieważ znaleziono w piwnicy, raczej ponieważ znaleziono w wodzie bakterię coli i nie było sensu tutaj dalej mieszkać, bo trzeba by było z pobliskiego tam źródła 2 km stąd prowadzić wodę, więc wszyscy się stąd wyprowadzili. Nie wiem co prawda skąd oni teraz czerpią tą wodę i że oni mogą tutaj normalnie żyć, niemniej jednak to życie nie jest kolorowe. Dobrze mówi. Jakbyście znaleźli coś takiego w Polsce, to zwykła szmata, co nie? Pittsburgh Steelers i to jest drużyna, z tego co pamiętam podejrzę NHL, dokładnie, widzicie metkę? I to jest z 2004 roku koszulka, jak zostali czempionami. Tutaj jest jakaś samochodowa koszulka, to widać, że to dziecięce są ubrania, ale mimo wszystko to ma bardzo dużą wartość dla Amerykaninów, takie ubrania, dużo osób tak chodzi ubranych. Tak samo tutaj, zobaczcie, jest na przykład University of Florida. I to wygląda jak szmata, co nie? Ale tak naprawdę to są koszulki, jakieś tam, czy bluzy, jakichś tam szkół i tak dalej. Do not touch the water. A tu jest napisane, żeby nie używać wody. W znaczeniu takim, że tylko do spłukiwania, co nie? Ale akcja. Co? Że, no bo tu, nie wiem, może gdzieś jeszcze tu jakieś podłączenie pozostało, czy coś. Natomiast w momencie, kiedy wykryli bakterię E. coli, to chcieli podłączyć sobie wodociąg i miasto powiedziało, bo tu jest tylko 39 domów z tego, co nam mówił ten gościu, że im się nie opłacało tego zrobić, więc powiedzieli spoko, podłączymy wam wodę, ale musicie za to zapłacić sami. No i na tym się skończyło. Tutaj też nam mówi ten sąsiad tego domostwa, który nie chciał być nagrany, że tu jest dużo eternitu i azbestu, więc samo zdrowie tu oddychać tym. I zobaczmy. Ten rower chyba z Bronxu, bez koła, z alei bezpańskich rowerów. Nagraliśmy to jakiś czas temu, ale fajne takie miejskie rowerki. Co my tu mamy? No, zobaczcie ogłoszenie właśnie a propos farmy.
Tutaj jest mnóstwo tego pyłu, mam nadzieję, że to nie jest ten azbest, o którym wspominałem. Może to jest tak, że po prostu dwie rodziny w jednym domu mieszkały, bo trzeba pamiętać, że te domostwa były na wynajem, bo to wszystko było zbudowane dla górników, więc to by pasowało, że jedna rodzina nie mieszkała w jednym domu, tylko mieszkali jakby jeden dom dla dwóch rodzin na wynajem był. Jak bez słów powiedzieć, że się jest w Stanach? Mianowicie w taki sposób. Jeszcze gdybym siedział na ganku, to już w ogóle miał shotguna pod ręką. W każdym z tych domków śmierdzi taką spalenizną, ale ten jest w dużo, dużo lepszym stanie. Spójrzcie, jaki piec zrobiony z beczek. Nie wiem, kto na coś takiego wpadł, ale mieli naprawdę fajny pomysł. Jeszcze całe puszki mieszanki owoców. Tutaj ciasteczka, ale wyjedzone. O, jeszcze mamy tutaj mixed vegetables, czyli zmiksowane warzywa. W sensie nie zmiksowane, tylko że różne warzywa w tej puszce. A, i zobaczcie, jakie śmieszne butle z propanem. Czyli to do gazówki zapewne tym palono. Wyjście na zewnątrz. Telewizor. A, i tutaj znajdziemy to miejsce tam kaczuszki. Zobaczcie. Jak się trykają? No, gorzej jakbym nie chciał któryś tryknąć. Doszedłem z tego bliźniaka i wiecie co zauważyłem? Że prawa strona to są bliźniaki, a lewa strona, zobaczcie, to są wolno stojące. Mniejsze, ale mimo wszystko i tak większe, jak się porówna ich jakby kubaturę powierzchni w stosunku co do tego, to nie? Może takie same, bo te są bardziej prostokątne. Ale wejdźmy do tego różowego. No, inny układ zupełnie niż tamte. Ale widzę, że jest jeszcze bardziej wyczyszczony. To jest, słuchajcie, pudełko na biżuterię. To jakieś takie tylne wejście tutaj, bo... Tak, to jest taki tylny ganek w tym miejscu. Ale... zamknięty. A co jest jeszcze za tymi drzwiami? To jakiś taki składzik. Zejście do piwnicy. Trochę pokręcony ten dom, bo tu kolejne wyjście jest na zewnątrz. A tutaj ktoś miał taki warsztat zrobiony. Patrzcie. Stół warsztatowy, szuflady, w ogóle jaka akcja. Myszka stoi, może tutaj komputer stoi. O, zobaczcie jak się walą fundamenty. Kompletnie nie czaję, czemu to tak się dzieje. W ogóle to jest jakiś g***olit, a nie beton. Jakaś prywatna książka właśnie ludzi, którzy mieszkali tutaj. Mega temat. Bionikle! Piłeczki golfowe w środku, co prawda. I to jest... nie pamiętam tej serii dokładnie, ale jest 2002. Pamiętam jak wchodziły pierwsze. To też dostałem jednego z Bionikli na początek. A to jest dwupiętrowiec! Proszę was bardzo. Czyli na drugim piętrze też może uda nam się znaleźć jakieś fajne gadżeciki. Dobra, w szafie na pewno będą zdjęcia jakieś. Żartowałem, nic nie ma. No rzeczywiście bouncing ta podłoga. Dobra, jest kilka domów. A spokojnie, masz 2 tygodnie wyprawy, warto było nie złamać nogi. I tutaj też widać pomalowane ściany, więc pewnie jakiegoś dziecka, pokoik. Pewnie dziewczynki, bo wszystko na różowo-czerwono, choć takie te kolory bardzo agresywne jak dla mnie. Nie mógłbym w czymś takim mieszkać, bo agresywny bym ciągle chodził. I telewizorek. Stara kanapa, już też bez żadnych materaców, ale to dobrze, bo gdyby te materace tutaj były, to ona by po prostu przegniła. Jak spojrzycie się w tym kierunku, za tym domem, o właśnie tam, było kiedyś główne wejście za tymi drzewami i tutaj rzeczką do kopalni. Tam było, nie wiem, ten pan mówił, wielkie właśnie te tunele po 100 metrów. Później w ogóle to było chyba jedno z największych miejsc, jeśli chodzi o produkcję pieczarek, bo po tym jak zamknięto tą kopalnię, to tam bardzo dużo pieczarek zaczęło rosnąć, ponieważ miały idealne warunki do tego, więc jeszcze chyba zajmowano się sprzedażą później tych pieczarek, a teraz ona jest po prostu zamknięta. Na wejściu stoi Gatorade Zero with protein. Kickstart your recovery. O, bez cukru.
Tylko 50 kalorii w takim. To i tak nieźle. Wbijamy do kolejnego bliźniaka. Na starcie stoi elf siedzący na poduszce z Kubusiem Puchatkiem. O, tutaj już więcej. A to dlatego, żeby wejść, to nie było schodków, wiecie? I pewnie się nie chciało większości osób zrobić krok. A to jest ta mienia zawodora. Ola ola. Zobaczcie też, że są wszystkie, całe wyposażenie domu jest zepchnięte pod ściany. Tu w ogóle jakaś klatka. A to dla psa chyba, tylko ona bokiem stoi. Dziwne. Albo wzgórza mają oczy. Widzę, że tutaj... Aha, okej, bo tutaj jest ta strefa gęsi i kaczek. I one sobie tam śmigają, widzicie? Kuska sobie idzie. Gęsi... O, no w ogóle wychodzą teraz. Pojedynczo, kochane, przez furteczkę. Pojedynczo, nie pchać się. Kłótnia przy wejściu z furtki. Ale zaraz się dogadają. Rzeczywiście mój pomysł z tym, żeby iść do budynku najmniej jakby z uszkodzonym wejściem był najlepszy, bo jest najmniej zniszczony. 2003, zobaczcie. Mamy Terminatora, Sharks, powrót do przeszłości. Kubek udający, że jest zamrożony. Proszę bardzo, podstawki na hot dogi. Tutaj gotowe jakieś żarcia. Zielona fasola, tak? Beams to jest fasola? Już nie wiem, bo nie teraz będziecie się śmiać. Tu są sosy, ale ich nie chcę dotykać, a sosy w Ameryce to jest zaraz za flagą. Dzień dobry. Co tam u was słychać? Tak sobie stoicie przy tym drzewie i chillujecie, co? W tym wcześniejszym domu było trochę więcej. Pod tym się trochę podłoga ugina. Kibelek znalazłem. Czyli prysznic pewnie jaki tam w tym pierwszym był w piwnicy, ale to zaraz zobaczymy. Spójrzcie, tu podłoga. Niepewna. Nie będę tam chodził. Tam dom, od którego zaczynał Łukasz. Dobra. To zrobimy tak, że teraz no buja się i trzeszczy. Nawet tam koziołek powiedział, żebym raczej schodził i wbijał do drugiego. Więc idziemy teraz do tego. No tutaj cały dobytek na zewnątrz. W ogóle zobaczcie jaki statek. Coś takiego do butelki wsadzić. Fajna sprawa. Wow, maszyna do szycia. Jeszcze też taka no sędziwa, sądzę, że z ubiegłego wieku. Albo sprzed 200 lat nawet, nie wiem. Nie wiem czy kojarzycie. Wiecie, wam będzie łatwiej chociażby sprawdzić w internecie i napisać komentarz, bo ja to mogę sobie sprawdzić, ale dopiero po kręceniu filmu, czyli będę mądry w momencie, kiedy film już będzie nakręcony, więc piszcie, czy wiecie z jakiego to wieku w ogóle, bo wygląda to naprawdę fajnie. Ale gratowisko tutaj jest, graciarnia straszna. Tu jakiś boiler. Zobaczcie, taki sekretarzyk, to chyba jest tak? Tak to się na to mówi, że tutaj usiąść, zapalić lampkę, przeczytać, napisać list. Oczywiście wszędzie tu są te wiatraki. Nie było klimatyzacji. To są wiatraki. Torby jakieś. Wydaje mi się, że do tych domów to chyba znosili cały ten staw, który był w innych. Dlatego na przykład w tym i w tym poprzednim było tyle tych rzeczy ciekawych. Narty, buty narciarskie, narty. No tutaj jakiś chyba pasjonat sportu. Rakieta do tenisa. Dobrze naciągnięta. No. Ktoś chodzi po moim domu? Tak, bo chciałem przebić Chciałem przebić tam do następny dom, ale najwygodniej jest przejść przez dom. Wie pan co? Ja mogę pana przebić shotgunem, jak pan nie wyjdzie. Panie, to nie jest pana dom, pana dom jest obok, ja pana dobrze znam, bo mieszkamy tu od 100 lat, jesteś moim sąsiadem, a 20 lat nie żyjemy. O czym do mnie mówisz? Powiem ci, kozackie miejsce i taki kontrolowany urbex, że dali nam zgodę na nagrywanie. Jest to tyle spoko, że możemy robić... się bać, że zaraz cię ktoś stąd wygoni. To pierwsze, a po drugie oni dbają o tyle, że nie jest poniszczone, ale róbcie co chcecie, nie? Weszliśmy na piętro i tu jest kurde wysyp zabawek. Bez kitu jakieś dziecko tutaj, jakby tu dużo dzieci musiało mieszkać. Bo zobaczcie, to jest cały pokój zabawek. Wszystko wywleczone na podłogę. O, jest dynia.
to jest taka foliowa torebka do zbierania na Halloween. I teraz w ogóle jest beka, bo dzisiaj mamy 23 października, więc Halloween w sumie to za 8 dni musiałem policzyć na palcach. I tak się fajnie zgrywa, co? Kawasaki. Rzeczywiście, kurde, wystarczyło tylko, że schody nie były do końca, no, schody były wejściowe rozwalone i już się tu nikomu nie chciało tak wejść. Nieźle, co? Jeszcze obczajmy ten stryczek. I tutaj widzę, że taka sama konstrukcja jak tam. O kurde, jaka katana tu wisi. Patrzcie. Fame Dame, NHL, Stellars. To jest dziecięca kurtka. I byliśmy w sklepie NBA w Nowym Jorku. I tam takie katany, tylko że alfy, kosztowały $400, co nie? Zobaczcie, jakiś fan w ogóle. PlayStation 2, NHL. Tutaj Mongoose Bicycles. Jakiś instrukcja do hełmu. W ogóle jakaś gra, Ford Mustang. W życiu nie widziałem takiej gry na PlayStation 2. O, chłopaków słychać, pewnie dziś zaraz tu przyjdą. Ty, ale nigdzie nie widzę Kuby od początku. You cannot go over there. O! Jak się ten... Znalazł kózkę już swoją. No, przyczaił. Masz tam kozę? A widzicie mnie? Nie. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Tu w ogóle jaki kozak. Jaki telewizor, jak z Kevina sam w Nowym Jorku albo w Nowym Domu. Z szufladką, proszę, tego. Trudno, że się szuflady się już nie otwiera. A nie, to imitacja jest, to sztuczne jest. Proszę, zmiana kanałów. Tutaj głośności. Kineskopowy. Ci mieli wspólne wejście. A nie, bo to jest jeden dom. Hej, a nie, dalej to są dwa, tylko inne wejście mają. Siatka zrobiona, żeby robaki nie wchodziły. Jaki ketchup. Zobaczcie, ile to lat minęło, a ten ketchup jest dalej ketchupem. Zajrzyjmy tutaj. Pianino. Albo fortepian. Nie no, pianino, ale działa? Ja tu słyszę, że muzykalni ludzie mieszkali. Początek umiem. A zagraj tu paka. Ej, dobre, co? Bravissimo. Merci. Zobacz, co tutaj jest. Zdjęcia ze ślubu właścicieli. Ja nie rozkminiam tego, to jest 4. dom, gdzie zdjęcia są zostawione. Ja rozumiem, że ktoś zostawia rzeczy nie wiem, meblet i tak dalej. Nie rozumiem, jak można zdjęcia zostawić. Northwich School District Elementary Report of Parents. Patrz, to jest ta. Jakie kto miał oceny, zobacz. Czytanie B, B, C, B, C, C, C. Taki średniak. A music, C, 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 C. Mimo to, że miał fortepian w domu. Zobacz. Jakiś Ale zobacz, jaka test. stylowa. Lata 80. pełną gębą, nie? No. A czekaj, tu jest jeszcze następna. Tutaj miał z muzyki B, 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 B i ja B, B, B. Może dlatego ten pianino zostawili. O, przyszedł następny. Chopin. Szczerze to bym powiedział, że to było średnie. No i słuchajcie, nie obyłoby się bez samochodu. Oczywiście prawdziwy, prawilny amerykański Ford. W tym przypadku model F700. Nawet nie wiedziałem, że taki istnieje. Tu jakąś tabliczkę znamionową. Widać, że on jeździł w jakiejś firmie. Pewnie w tej kopalni, no bo też obczajcie, że ma, tu są naklejki z ubezpieczeniem i tak dalej. Jestem ciekaw, czy można do niego wejść. Można, otwarty jest. Ale zajebisty. I o co tutaj chodzi? Dobra, patrzymy po kolei. Tu jest prędkościomierz, a tutaj co to? Obroty. A jakiś to jest dołożone w ogóle. A, i miał na motogodziny był liczony. 275 motogodzin. Fajnie to wygląda. Co my tu jeszcze mamy? Pull to Apply.
A, to jest chyba ten. Może to jest sanie tutaj. Tak by pasowało. Zobaczcie, jeszcze taki stary napis Ford. 87 rok tego samochodu. Nie wiem, a to jest numer polisy ubezpieczeniowej, do 2015 była. Dobre, co? Sterowanie temperaturą. A to co to jest? Driver's Vehicle Inspection Report. A, to są te, do przeglądów. To co było robione. No widzę, że tutaj to w 2014 roku to praktycznie wszystko było robione. No to są chyba te, że co zostało sprawdzone, a nie naprawiane. I tutaj kończy się nasza wyprawa po opuszczonej wiosce Yellow Dog. Wioska pełna tajemnic, naprawdę fajna. Znaleźliśmy tyle artefaktów, że naprawdę jestem w niebo wzięty. Tu narysowaliśmy taką kreskę, jak wyjść, żeby nie wyjść poza kadr. Ale chyba, tak każdy chyba nam nie chyba i wyszło. tak znaleźliśmy źle. Mam nadzieję, że nas widać. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji, o Patronite. No i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie. Thank you. Nie, hi, goodbye. Hi bye. Bye bye. Bye bye.